Lokaumferð Íslandsmótsins í motocross fer fram hérna í Bolaöldu en þessi braut er á móts við litlu kaffistofuna. Og þetta er að segja að veðrið hafi sett smá strik í reikninginn í keppnishaldi í sumar og þetta er fjórða drullukeppni sem við fáum. En það er alltaf gaman að horfa á svoleiðis þótt að kannski sé ekki jafn skemmtilegt að taka þátt í því. Þannig að þetta verður hörku fjör hérna í blitunni. Já, við erum mættir hérna einu sinni enn Magnús og Hrafnkell. Hrafnkell, þetta lítur nú ekkert svo illa út. Nei, nei, þetta er nú bara mun betra heldur en við svona byggumst við, miðað við hvernig værið búið að láta. Já, reyndar átt þetta verið í gær, en það er þetta frestur sem einn dag, en það eru bara ágætis aðstæður hérna í dag og þótt að það sé smá rigning að þá er þetta allt í lagi. Já, já, allir sáttu við að fresta þessu í gær. Heyrðu, og við byrjum á kvennafloknum eins og vanlega. Jó, sjáum við gerist. Stelpurnar hérna í startinu. Fyrstum þarna, þetta er líklega Karen sem Karen er það fyrst. Smá óhafnarni í fyrstu beigju. Já, er ekki eini öspur dattarna í beigjunni og já. Karen og Magnea er önnur sýnis mér. Magnea kemur sterkinn. Og er þetta ekki Guðfinna Gróa hana í fjórðarsæti. Hérna ytri línuna. Já, sá að mér sýndist hérna Signín á lélegu startin, hún hefur nú verið sigursælust í sumar. Já, er ekki bara ágætt að Signín sé aðeins aftalega, það er gaman að fylgjast með henni kera sig upp. Hún já, mér sýnist þú koma hérna, hún hefur komin hérna fjórða, hún hefur að berjast við Guðfinu, Guðfinu og komið frá Magnu, komið þá upp í þriðarsætið. Tölum báður í einu, það er allt í lagi, þetta er gaman. Já, já, mér sýnist Brynja Hlíf er önnur. Já, það er Brynja Hlíf Hjaltadóttir. Það er hennar nú engin annar en Hjalti Úrsus sem að margir kannast við. Hún er hérna önnur á Suzuki, gula hjólinu, en Karen er ennþá fyrst. Signý er að taka fram úr henni, hekki, jú. Signý Stefansdóttir komin upp í annarsætið. Erfitt að verja Signý þegar hún er byrjað fyrir aftan. En Brynja stendur svo vel, hún ætlar að reyna að haldi í þeim greinlega. En sjáum að Signý er á hörku keislu hérna, fljóta að vinna þetta. Þröng beigjar, hún er hraðri lín út úr því. Já, já, hún er strax komin fyrst sætið. Það er hálfur hringur. En nær Karen að berjast á móti henni en eitthvað? Nei. Hún ætla nú alveg örugglega að reyna ef ég þekki hennar rétt. Já, það er náttúrulega, það er smá drull í brautinni en þá. Þetta er svolítið spes, það er drulla svona hér og þar. Það er svolítið misjandi efni í brautinni, þannig að hér og þar er sandur og þar leikur vatni bara niður en öðru stöðum er bara mold og jarðvegur. Já. Og þá verður ansi þéttur. Og það er líka komið rigning sjá við, aðeins fara að rigna. Já, þetta þotnar ekkert í dag, það er nokkuð ljóst. Signý er fremst, Karen er nokki langt á eftir henni. Það er fara að bæta í rigninguna aðeins, sýnist mér. Og... Já, sést vel á leysinni. Já. Skemmtilegt þarna, tveir þéttu pallar en nýja kaflar. Já, þetta er nýr kafli í brautinni. Nýr kafli, hann er svolítið blautur ennþá, mjúkur. Er... Já, en sjáum að forustan er orðin töluverð og Signý, hún er að sigla þessu bara held ég heim hérna. Eða hvað? Karen, jú, Karen er að dragast aftur úr henni. Það sé ekki einhverjar 15 sekúndur á milli þeirra þetta, 10-15 sekúndur á þetta. Signý hefur verið svolítið völt í sumar, hann hefði spurning hvort hún klárið þetta. Vídu, hér er bara á þetta, Signý getur... fimmta sætið, Guðfinna Gróa, þetta er Silja og Einey. Silja Haralds hérna. Já, kíkir aftur fyrir. 74 fyrir framan á KTM-inu. Einey fyrir aftan hann á gula hjólunum Suzuki. Er hún að taka fram úr henni? Þegar Silja fyrir drillinn á Eineyinn fyrir. Já, já, blokkar hana þarna inn í beina. Já, já. Það er ekki alveg búið kannski, hún er þarna innri. En ekki nógu snögg þess að... Miklu hraðari hann út. Já, já, ekki nógu snögg að blokka. Þetta er líka svo fljótt að gerast þegar það er svona að drulla. Þá erum við alltaf aðeins að passa sig. Er Silja að komast aftur fram úr henni? Sjáum hann komið grenjandi rigning sínum sem hérna. Nei, Silja er ennþá fyrir aftur hann að... Vídu, hún, mér sýrist hann að dotti þarna. Já, já. Já. Hún laut í lægra haldi fyrir drullinni, hún var ekki svo eina þetta, nei. Þessari beigju. En þessi, hún er bara að klára síðustu tvær, þrjá beigjurnar hérna. Komum með góða forust á Karen sem er í öðru sættu og Brynja Hlíf er þriðja. Möttum verið í þessari stöðu á þér. Já, og ég er þetta... Rólega hérna inn í síðustu beigju. Með þessu séum hún bara að tryggja sér Íslandsmeistra titilinn. Já, það ekki. Jú, flottur ástur hjá henni sumar. Vel að því komin. Náði forystinni fljótlega í báðumótunum og hélt því og þetta, já, tók það bara segið fyrir dag. Og landaði þér titli líka? Jú, jú, mikið rétt. Þetta hófst. Hvernig voru aðstæður í brautinni? Það var rosalega blautt í morgun, en hérna, strákarnir voru rosalega duglegir líka að hreinsa brautina til og gera hana fína, þannig að þetta var bara alveg með besta móti.
En þetta er fjórða drullukeppnin í sumar, er þetta ekki orðið ágætt? Þetta er orðið freka þreytt, en vonum að næsta sumar er betra. Já, Signý, hún tók báðar umferðirnar og tryggði sér Íslandsmeistara titil. Karen Arnardóttir, önnur, Brynja Hlíf þriðja, þá er Eini Ösp, Guðfinna Gróa, Helga, Björk, Silja, Theodóra og Magnea Magnúsdóttir í tíundasætinu. Þá er það 85 flokkurinn. Já, hérna eru bæði stelpur og strákar saman að keppa. Og sjá hver tekur. Viggo er þarna fyrstur. Já, Víði Tristan. Annar, hjólin númer 99. Viggo greiðlega nýtir sér að komast þarna fyrstur í fyrstu beigju. Já, Viggo með gott start. Sjá. Víðir, annar. Ólífur Örnir þarna í fjórða sæti sýnist mér. Sé ekki alveg hver er hérna á KTM í þriðasætinu. En Viggo er fremstur, Víðir heldur þess að ennþá annar og Ólífur er komin upp í þriðasætið. Gíða Dögg hérna eftir honum. Gíða kemur þetta á. Gíða hefur verið svona sterkusta stelpunum í þessum flokki. Já, já, hún gefur þeim ekkert eftir. Gaman hringist líka með Víðir. Og henni bara Víðir og Ólífur. Og já, Víðir Tristan, hann heldur þriðasætinu en Ólífur er greinlega kerrhraðar. Það er líka sindri stefðið þetta sem er á KTM-inu. Já, sínist það, já. Er ekki? Og Gíða hérna á eftir þeim. Já, já, öll í þéttum hnapp. Flottur rakstur á þeim, en Ólífur er komin upp í annarsætið. Þetta er allt gerst í þessu. Þetta sjáum við Viggo á nýja kaflanum. Já. Hann er aðeins þurrari þarna, en það er stutt í drulluna. Já, hann er komið smá forskot hérna. Já. Ég held að Ólífur sé annar. Þessir hafa verið að berjast. Sérðu drulluna þarna maður. Já, þessi kalli. Þetta er svakalegt. Algjörlega ófyrirsjáanlegt þegar kemur svona. Þannig sérðu, já. Ræður ekki endilega alveg hvert hjólið fer og það bara er að spila með því. Herðu, Ólífur er að nálgast hann. Það er að segja á hann. Já. Fljótt að gerast. Þannig er Þorkell og Arnar Ingi að berjast. Þetta sé ekki fimmta sætið. Arnar Ingi hérna á undan honum. Hjóli 140. Arnar Ingi Júliusson. Hann er tiltölulega nýkominn í sportið, búinn að standa sig vel í svona. Já, en sérðu hérna, minn sínist Ólífur vera að ná Viggo. Já, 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 það er stutt á milli þeirra. Hann er að nálgast hann. Já, já, Viggo þarf að passa sér til að halda þessu. Viggo er náttúrulega að berjast um titilinn, en þessi tveir. Ein, tvær sekundur hann á milli þeirra. Já, já. Ólífur langar. Spurning hvort langa meira. Já, Ólíf er á tvíkingisjóli meðan Viggo er á fjórkingisjóli. Ég heyri svona hljóðmuninn, það er tölver. Tekur aðeins lengri beigjun, nær hérna góðum hraða út úr beigjunni. Nær ekki að nýta sér það. Nei, þetta er sama bíl, þetta er hann nær ekki fram og það er líka svo erfitt að berjast að sjá eitthvað út þegar þú ert svona eftir lengi. Já, já, það er slettinn og beint í andlitið. Já, og mér sýnist þeir bara vera að klára hérna síðasta hring og það er hérna maður á milli. Viggo heldur þessu sýnist mér. Gæti trublað. Ólífur. Já, hann er þess ekki. Nei, hann er þess ekki. Viggo er að klára þetta hérna flottur aftur á honum. Titill til Viggo. Já, en Ólífur er líka flottur. Ekki spurning. Tekur hann að setið. Þú lýgir. Já, Viggo Smári tekur báðurum fyrir hann. Ólífur Örn er annar. Þá kemur Arnar Ingi, Víði Tristan, Andri Snær, Sindri, Axel, Þorkell, Arnar og Ólífur. Og kvennaflokkinn tók Ragnar Steinunn. En Gíða Dögg, hún var Íslandsmeistari í 85 kvenna, en Viggo treði sig til eins og við sáum þarna. Herra, þá erum við hvernig unglingaflokkinn. Guðbjartur, Alvanda, tekur hérna startið. Guðbjartur og 12, Einar eftir honum. Einar Sigurðsson, Akureyringurinn. Já, sjáum þetta betur hérna, Guðbjartur. Þannig kemur Hlynur. Hlynur og Ísak. Koma hérna hverja eftir öðrum. Guðbjartur, þetta hefur nú séð áður í sumar. Guðbjartur tekur startið og svo hann bara farinn. Og stimplast út. Og hann er komin grennið til rigningi sem við sjáum. Já, já, já. Ekki þornablautin í dag. Það er nokkuð ljóst. En Einar er hérna annar. Mér sýndist Hlynur leggjast þarna á hliðin í beigjunni bara. Já, eitthvað var hann að skoða þetta. Hann er dottinn úr þriðasettinu. Það verður bara spennandi að sjá hvernig það gengur. Hérðu, hér er baráttan fjórðasettið. Ísak hann á fremstur líklegast. Já, Ísak, Alexander Örn og Hlynur. Hlynur er hérna, berjast við Alexander. Sækja á þá, tekur hann fram úr. Já, ég sýnist að það er komin fram úr Alexander.
Já, já, já. Fyrir fram úr honum hérna. Erfitt að sjá þetta núna. Jú, hann er orðinn annar. Þetta er ekki auðvelt að lýsa þessu. Það er Nei. Ekki gott að sjá númerin í þessu. Það er svona meira... Já, hann er orðinn fymti eða þar að segja. Þetta er nokkað bara til fjórða sætti. Já, já. Ísak er í fjórða sættinu. Ákjömi Hlynur og Alexander. Hörku bara þetta hérna, en meðan Guðbjartur, hann er bara stunginn af. Já, já. Það er ekki gaman að fylgjast með því, hann hverfur bara. Já, en það er gaman að sjá hérna, hörku bara þetta, og Hlynur smá tæpur hérna. Greinilega alveg í botn á gjöfinu, lendir hann á afturdekkinu og miklu hraðari sýnist mér hérna. Já, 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 sérðu. Tekur pallina, við bara grimari. Miklu grimari, hefur meiri hraða hérna í gegn, en hefur Ísak sarfið þessu. Þannig er þessi drullukafli inn í von á, nei, hann bara miklu hraðari Hlynur. Já, hann leikur bilið og, nei, sérðu hann Sæll. Yfir stökk pallið, eða ég veit ekki hvað gerist. Pallurinn hefur kýlt hann aðeins upp þetta. Já, og Ísak taka pent fyrir sig og heldur bara áfram. Sýndist hann og verið í lagi með hann. Já, meðan lætur Guðbjartur eins og ekkert séu og rúlar þetta bara. Já. Guðbjartur, hann er búinn að vinna allar umfyrirnar hingað til og ef hann sigrar henni í dag, þá er hann... Það er með fullt hús stiga á Íslandsmótinu. Já, hann getur leitt sig bara að krúsa þetta eins og þetta er þetta. Það er enginn ógnunum í augnumleikinu. Og hann bara klára með stæl. Frábær árangur hjá honum. Þetta er fullt hús eða ekki? Jú. Þetta var heldur góð dagur og gekk svona heldur vel upp. Þannig að ég endaði fyrstur í MX-teimur og unglinga. Þá hafnaði Íslandsmeistaratitli í unglingaflokki. Og ekki nóg með það, heldur sigraður í öllum umferðunum í sumar? Já, ég náði að vinna allar umferðunum í sumar. En hvað ætlar að gera svo næsta ári? Ég hugsa að verði bara MX þeir á næsta ári. Og vinna það. Já, það að gera að setja sér markmið. Enda vann Guðbjartur með fullhúsistig í dag og Íslandsmótið. Einar er annar, Þorsteinn er þriðji, Sebastian Georg fjórði, þá kemur Ísak Freyr, Oddur, Alexander og Hlynur Örn í áttundarsæti, en hann fór ekki í seinni umferðina eftir krassið hann áðan. Það var að strákarinn í B-flokknum og 40 plus. Ja. Gamlar og nýjar hetjur, sjáum hvað gerist þetta. Mikill slagur þarna, margir á línu. Hver tekur startið? Það er Gunnar Sölvason. Gunnar Sölvason átti þarna hörku comeback í motocross. Já. Hefur ekki keppt í dálítinn tíma, en er hraður og Pétur, þriðji, nema hann er að missa haukarna fram og sér sínist mér. Já, Pétur. Þetta eru allt gömlumennir hérna fremst. Já. Þeir kunna þetta, það muna svo miklu. Þeir kunna þetta, þeir kunna bara átti ekki nógu lengi. Sígur aðeins úr þeim útaldið. En það er Gunnar fremstur og Haukur Þorsteinsson annar. Haukur hérna númer 10 er að smella sig fram úr honum. Hörku keppni hér. Lendi í smá drullu þarna, hann misti gripið. Hún er ekki sagt þess að útaldið sé að svíkja það. Þeir eru hörku flottir keirarar. Já. Það er bara þetta hérna. Þessir eru báði 40 plusflokknum. Svo sjá hún lítið að B-flokknum eins og er, en það er svo mikið bara þetta fremst. Haukur er að smella sig fram úr honum aftur. Inn í beiguna, nei. Gunni þurlega bara lokar á hann og Haukur stöður það þær. Haukur er ekki nógu grimmur. Sjá minn aftur, hann er að sækja á hann. Og þetta er svakalega erfitt að fá útsýni þarna eitthvað. Já, Haukur veit líka alveg, hann þarf bara að hanga og halda sig á tveimur hjólum. Sérðu, sígur hann fram úr. Já. Nú er bara spurningum. Hann er komið fram úr og þeir eru á síðasta hring. Spurningum vilja hjá Gunnar, hvað vill hann þetta mikið? Það er bara nokkra beygir eftir. Haukur er bara auka fórskoti, nei. Smábíli við bótt. En Gunnar er ekki að gefa þetta. Hann er hægt það fyrir innan á hann. Klæsilegt. Já, Stefán Örn er hann, hann er hring á eftir þeim. Hann er aðeins að þvælast fyrir þeim. Hann heldur bara sínu, bara hár rétt. Já. Gunni stingur sig innan á hann. Veist, Haukur alltof væri kær. Haukur er bara í endurói. Já. Stekkur í genið sinni pallinn, hún finnst þetta bara kósi. Já, mér finnst hann hafa svona... Ég ætla ekki að segja hann sé að leifa Gunnar að vinna, en... Nei, hann sé svo hérna, hann er ekki getur innan á. Hann er alveg sami rólu. Já, hún er alveg sama. Já. En hann svo sund, það dugur honum annarsætið, þá er hann orðin eftir í 40 plus. Hann hefur orðin þreyttur, hann hefur ekki átt meir einni. Já, hann var komið fram úr honum, þetta var flottur eftir á Gunnari. Svakalegur. Það var hann ekki að fjóri þessum flokka þessu sinni, en Gunnar efstur, Haukur annar, Heiðar Örn er þriði og Eysteinn tók fjórasetti. Og B-flokkurinn sem við sáum lítið af að Pétur Ingiberg, hann tók báðar umförunar í öðru seti. Aron er annar, Guðmundur Óli þriði, svo kemur Jón Þór og Stefán Orri. En þá er það MX Open og MX 2 og við ætlum að fara um borð hjá Viktori Guðberg sinni. GoPro hjá honum. Síðasta keppni, hér verður hörku bara þetta. Alltaf gaman að sjá þetta frá þessu sjónarhorni og GoPro-inu. Bjarki kemur hérna einstur. Bjarki og Kári, en mér sýnist
Viktor bara taka startið. Ah, já. Já. Er fyrstur. Viktor hefur alltaf verið hraður í þessari brautinni. Hann á mjög góða tíma og eitthvað besta tíma sem er yfirleitt tekinn í brautinni. Já, og hann er líka bara þekkir hana. Með smá komum við smá forskot en hvað já, er hvað þetta mannastu? Já, sjá nú. Það er Bjarki Kári Eyþór. Já, Bjarki þriðji. Þetta eru nú bara mennirnir sem eiga helst möguleika á titli. Já. Kári á góða forustu núna, en það getur ekki gerst. Kári er forust í Íslandsmótinu, en Eyþór er annar, þannig að þeir eru að berjast Íslandsmeta titilinn. Félagarnir Bjarki og Eyþór þarna slást í þriðja og fjórða. Kári er að smella sér í annað sætið. Já. Sjáum það hérna. Spurning hvað heldur lengi. Bjarki, þeir koma í latri einni kösarna og Sölvi hérna, hann náði lélegu starti. Sölvi og annar heimamaður þekkir þessa braut gríðarlega vel. Nei, sástu Bjarka, hann fór hann á Hann fór á grannar, eins og segir við norðan og Kári að taka fram úr Eyþóri. Eyþór má ekki láta hann vinna henni í dag því að þá hann bara örugglega búin að tryggja sér titilinn. Þá var það búið. Æ, Eyþór var hann í vonda línu og tafðist. Þú var aðeins út fyrir, það er nóg. Þá Kári annar, Viktor hérna heldur í fyrsta sætinu. Sagt áður þá verið þetta kjör aðstæði fyrir Kára, hann er svakalega góður í svona. Já, drullu og erfiðum aðstæðum þar Kári bara í essinu sínu. Já, við sjáum að Sölvi komin hérna upp í fjórðasettið. Hann hefur náð að gera þessu upp, hann var frekar aftarlega í startinu. Heldur í við fyrstu tróka. Og þetta er náttúrulega fjóri bestu ökumann landsins, má segja. Já. Reyndar sá ég að Guðbjartur, hann er skráður þarna í MX2-flokkin. Hann hefur ekki keppt í honum, held ég, sumar áður. Já, hann tók hann líka. Já. Hann tók hann líka og unglingaflokkin. Hann þarf að keyra fjórarum fyrir í dag. Langur dagur í honum í dag. Já. Þreyttur á morgun. Viktor flottur hérna. Kári, Eyþór, rétt á eftir og lauma aðeins lengri Sölva og Eyþór að fara fram úr, Kára, nei? Missir aðeins gripjarni í beini, laga glerugun, svona betra skyggni. Já, þeir toga í svona spotta sem að, eins og sjáum hérna, þá kemur ný rúlla sem rúllar yfir glerugun og þá sjáðu betur út. Yndislegt verkfæri. Og... En Kári heldur í við Viktorinn þá. Já, mér sýnins að Viktor vera aðeins að auka bilið, sjáum það hérna. Viktor, já, komið ágætið spil á Kára. Og hvað er Eyþór? Eyþór er fann að dragast aftur úr, hann er að missa svolítið grif sínismir svona. Hann ætla sér kannski aðeins um ofi í beginum og slætar, þetta er svo erfitt í bleitinu. Þetta er nú bara stíli hjá honum samtækur neginn. Já. Hann er nú að nálgast Kára aftur. En þessi drengur, hann er bara komið flott að forustu hérna. Keiri gríðilega vel. Já, bara með 10 sekundur. Sjáum hérna, við ferum aftur við borð hjá honum, hann er smá rigning á linsunni og bara dropar, en sjáum hérna drullukaflan. Það er ekki gott að sjá það, þetta er blögg. Já, vítum við, þetta er... Æ. Þetta var ekki gott. Heyrðu, hann dettur hérna. Snöggur á fætur. Já, hann er komið ágætisforustu, þetta er Valdimar, hann var ekki á eftir... Nei, heyrðu, hann dettur aftur. Hvað er að gerast? Það er greinlega eitthvað að hjólinu eitthvað. Við sjáum ekki svona hluti gerast. Hann hlýtur nú að fara að missa strákana fram. Jú, var ekki Kári þarna. Það hlýtur að vera að vinna, það voru bara 4-5 sekundur á milli þeirra áðan. Þá er Kári. Hvað er því óskumunum gerist? Hann er ennþá að reisa hjóli við hana, ég veit ekki hvað að vesinn á honum. En þá voru þessir, þetta er fyrst á annarsætið. Kári fyrstu núna. Hann eða hjóli, viðst það var eitthvað laskast. Eyþór er... Heyrðu, hann er fengið grjót á milli í keðjuna. Inn í keðju, en hann nærði í ekki að stað. Nei, hann þarf að toga ekki ná grjót. Jú, er hann að ná þessu út? Hann er dottinn bara niður í... Hann er kominn inn í fimmta sætið. Með þessu? Já. Þetta er sárt maður. Það er keyra alveg eins og engin. Já, frábæran akstur, en þessi, náttúrulega maður þakkar bara pent fyrir sig og tekur fyrsta sætið. Þetta er eins og ég sagði á það þarf svo lítið að gerast. Eitt steinn, hann breytti þessari stöðu svona. Já, skelfing að fá þarna grjót á milli. Dramatísk. Heyrðu, og Sölvi kom upp í annarsætið. Hvað var með Eyþór? Hann hefur gert einhver mistök. Það er einhver líka. Og það eru 2 hringir eftir. Já. Flott hjá Sölva. Sölvi er rosalega jafn og öruggur ökumaður. Við sjáum ekki Sölva gera oft mistök. Nei, en Kári er fyrstur og kom með ágætis forystu og ég held að þetta bara dugir honum að tryggja sér titilinn. Það er ekki ólíklegt sko. Ég held að það sé ef að Eyþór ætlar að fara að klára í þriðja sæti. Það þarf allavega eitthvað að gerast eins og hjá hinum. Já, hann kíkir þarna. Það getur allt gerst eins og sjáum við Viktor. Fylgist með þeim sko. Já, og fagnar hérna, hann veit að þetta er í húsi. Já, hann tekur titil með þessu. Ég held að þetta sé titil bara. Glæmingi með það. Flott hjá stráknum. Og einkefni eftir. Já. Þetta fór ekki alveg eins og þú vildir? Nei, alveg langt frá því. Gekk bara ekki vel. Það gekk vel í byrjun smá og svo var ég bara þreyttur og eitthvað.
Misti svo Sölva fram úr hvað tveir hringir eftir eitthvað slegis? Já, ég bara klúraði eitthvað í einhverju beigju og misti frá mér. Þetta gekk ágætlega í byrjunni alltaf Kára en svo stakk hann af eins og fyrir í sumar eða ekki? Jú, hann gerir það og ég hafði ekki svar við honum. En þú og Sölvi er að berjast annarsætið og samkvæmt mínum útreikningum eru jafnir núna fyrir síðustu umferðina, verður þetta ekki hörku bara það? Jú, það verður það og verður bara gaman að veist, keppa að hann og reyna bara að ná sem góðu starti og ganga vel í næsta mótaði. Þetta var allir lagi, náði samt lélegu starti og náði samt að vinna með fljótt upp í fjórða sæti eða fimmta og krassaði svo. Svo náði ég að vinna með hana í lokinn og náði ég að vinna með annað, þannig að þetta var bara fín. En þú náði fram úr Eyþóra ekki á síðasta hring? Já, næst síðasta hring. Þá klúraði hann inn í einni beigju og fóru saman og þá komst ég fram úr. Svo staðinu núna þá eru jafnir held ég, þannig að það er bara næsta mótið upp á hver næri öðru sæti. Þannig að þetta er ekki búið, þetta verður spennandi allt í loka. Já, þetta verður alveg fram á síðasta hring. Enn einn rigningakeppnin og þú ert í S-inu þínu. Já. Þetta er orðið hálf skrítið sumar, það er búið að rigna held í öllum keppnum sumarsins. Í gær var rok hvasst til alltaf keppnina. Þannig að hún færði á daginn í dag að rigning, það er skárra heldur en vindurinn. En þetta gekk allt upp í dag, næ fyrsta sætinu í mótóinu og orðin Íslandsmeistari. Já, þú er komið það mikið í mun að þetta er búið að þú er búin að tryggja þetta, þannig að þú getur tekið að létta í seinna mótóinu. Já, nú er þetta bara komið, virkilega gott og fyrst skipt síðan að Íslandsmeistari titli í motocross, þannig að þetta er bara gott að vera með enduro titil og motocross titil á sama árinu, þetta er mjög gott. Já, Kári tekur fyrir umferðina, Sölvi annar og Eyþór í þriðasæti, Guðbjartur Magnússon í fjórðasæti, flott hjá honum og Viktor hann enda í fimmtasæti eftir að hafa stoppað hann og fengið grjóti í geðina. En það er einum fyrir eftir og það er nú aðalbaráttan þá annarsæti í Íslandsmótinu, milli Viktors og Sölva. Það eru gaman að fylgjast með þeim tveimur. Nei, milli Eyþórs og Sölva þetta að segja. Já, fyrir ekki við. Hver tekur startið? Það er Valdimar Þórðarson. Herra 270, ríðst hann fram úr. Já, hann er vel gert. Hann er með svona comeback í ár, hann var ekkert keppt í fyrra held ég og frekar en hitti fyrra, en Eyþór er annar. Að comeback allavega var á sínu fyrstu beigju. Já, hann náði þarna hólsjötunum svo kallar. Eyþór er kominn fyrstur, Sölvi er líklega að stinga sér þetta annar. Já, svo koma þær hver á öðrum, já, Sölvi. Já, Sölvi og Eyþór eru bara kominn hérna í fyrstu og annar. En Viktor, nei, Kári er það ekki. Í fjórða sæti og eftir Valdimar þriði. Valdimar er held ég á tvústrókhjóli, tíkingis. Já, rifi upp gamla tíma að við fyrir allan penningin. Já, en sjáum að Kári er að, mér sýnist hann að vera ansi nála til að taka fram úr Valdimar hana, en Eyþór með flott start og kom ágætis forustu hérna. Hann sagði það líka að það væri málið að ná startinu. Já, þeir vita það báðir, það er startið sem skiptir máli þegar heldur betra skipni. Þeir eru tveir hérna fyrstir og getur valið línur. Kári og Viktor, hérna já, annað, þrið og fjórðarsætið, Viktor ekki með alveg að gott starta á þann. En ætlaði sér að segja á Kára, ætlaði ekki alveg að láta hann taka titilinn. Nei. Fyrir hérna laust og hann sé reyta að koma inn, en það er sama, það er að láta hann finna fyrir því. Eyþór heldur fyrsta sætinu, en Sölvi er greinilega pressa vel á hann. Þétt á eftir honum. Já, þessir eru nú saman í liði. Er saman í liði, þeir hafa keppt. Það skiptir engu máli. Þeir hafa keppt líklega saman síðan þeir voru bara pínu litlir. Já. Á 50 kubika hjólum, þannig þeir þekkja konan annan og hafa verið þessi stöð á þeir. Báður í Honda liðinu. Já. En það er enga liðskipanir í þessu sporti. Nei, það er enga bremsur settar á þá. Þeir keyra bara alveg eins og þeir koma. Eyþór er fremstur, flottur. En Sölvi lætur Eyþór hafa fyrir þessu. Þarna er drullukafli sem er erfiður. Veitu hvað er að gerast hérna? Hann stingur sér innan á, hann er bara hreinlega miklu betra gripi. Þetta var flott gert hjá Sölva. Já, vel kvartur hérna áfram. Alveg svett kaldur í drullunni hérna. Já. En Eyþór er nú örugglega ekki búinn að sæta sig við þetta. Nei, það er spurning. Hann var eitthvað að tala með á hann eða verið þreyttu. Það er spurning hvort að það sitja í honum eitthvað. Missi grip. Hann er svolítið í þessu. Það er alveg spurning hvað er að gerast þannig, hvort þetta sé stíllinn eða hvort að fjöðrunin sé að svíkja hann eitthvað, það er allavega eitthvað að skoða. Já, hann fer hérna utan á, hann fer utan á hann, þá á hann innri línuna hérna í beiguna sem hann smellir sér innfæru og hann neyðir Sölva til að taka lengri beigu. Setur olbúan aðeins í hann. Já, heyrðu, hann er komin aftur upp í fyrsta sæti, þetta er nú flottur aftur á honum, hann virkar nú ekki þreyttur hér. Gaman að fylgjast með svona kemni. Já.
stutt á milli og smá barða. Það er adrenalín í gangi, það er nokkuð ljóst. Og smá hjartsláttur í mögulega. Já, Eyþór innri, Sölvi hérna utan á hann og á þá innri línuna hér og smelli sér inn fyrir. Hvað gerist? Jú, næra blokka! Þetta er erfi, það er lítið grip. Eyþór á innri, nei. Dugar ekki til. Og Sölvi farinn. Sölvi, æjó, Eyþór næri ekki að stökku í pallinn og tapar þarna smá tíma. Smá mistök. Sæðu hvað munar miklu, alveg leið. Já. Sko, nú eru konar hvað, fjórar? Já. Heru, hann er bara auka bilið, hann Sölvi. Það rafaði ykkur 100 metrum. Hann er hérna fyrstur. Og, já. Það er mengið það ennþá. Það er ekst bara bilið. Eyþór er þá annar. Og Kári, hérna í þriðarsettinu. Greinlega búinn að hrista Viktor af sér. Nei, að Viktor, mér sýnist að hann hafa dottið þarna á hann. Þannig að hann dottið í báðum umferðum, ekki gott hjá honum í dag. Hann er ekki að gera gott mót. Og stöðugur, aðeins og stöðugur. Leðilegt, hann var akkurat öðvult í fyrir aðra. Sölvi komum við bara fínt fórskot hérna, flottur akstur á honum. Ég, mér finnst nú bara Sölvi eiga þetta skilja, hann búið keyra svakalega þétt í sumar, ekki endilega alltaf verið í fyrstu sætum, en alltaf verið þetta svona kannski annað þriði. Já, sérðu Billy sem hann kom með á Eyþór? Já. En sérðu líka Kára, hefur... er Kára ekki að nálgast hann? Það er allavega, jú, það er styttra eldri að vara á. Já. Styttir bilið. Já. Kári er ekki búinn, það er nokkuð ljóst. Nei. Hann er gaman að þessu, gaman að elta minn uppi og stríða þeim aðeins. Eyþór er hérna fremstur, öðru sæti á hondunni, nummer 11 og Kári nummer 46. Kári er á TM-hjóli sem að það er nú kannski svona minni versmiða þessi stóru japansku. Ítalskjól, afskaplega fallega smíða og fallega á litinn. Og þetta er heldur í árgerð 2009, meðan flestir aðrir eru á glænu hjólum, hann ja. Það er góða maður sem sagði eins og í Snar About The Bike, það er líklega á mjög vel við í þessu. Já. Hún var bara góður á þeim tíma. Já, ég meina, hann er að smella sig fram úr honum. Hjóli virkar, það er nokkuð ljóst. Já. Kári virkar og hjóli virkar og titill í höfn. Flottur aftur á Kára, já, sérðu, Eyþór gerir sömu mistökuna áðan eins og hann fór hann einhverja drullupitti og Kári nýtir sér þetta, að keyra bara hraðar sem þess mér. Eyþór bara gefur honum þetta svolítið tíma til að setja bíla sig. Sérðu hérna, sko. Sölvi kom með svakalega gott fórskot maður. Hann er algjörlega búin að stimpla sig út. Já, ég efast að Kári ná honum úr þessu. Sölvi gerir ekki. Þetta er að lenda hinn í smá umferð. Sölvi hérna. Þetta var erfiður pallur. Þessi pallur var tiltölulega nýr og mikil dörflaga. Vítuðu, hvað er að gerast? Það er fyrir að rjúkur hjólunni á honum. Ekki er hjólið að bila. Nei. Ha, er hann að lenda í því? Er þetta ekki bara vatn? Já, það sé bara að sjóða á því. Já, eða bara drullana fóna. Jó, þetta er nú smá blár reykur. Nei, þetta er nú kannski bara að fara að sjóða á hjólunni. Náttúrulega þau fá lélega kæling oft eða svona mikið drulla. Það er skrýtinn á litinn allavega þessi veikur. Já, ekki er hann að missa þetta hérna út af einhverju bílun. Hann keyrir svona vel. Hann er kominn í gegnum allar traffíkinu. Hann kárar eftir að komast í gegnum. Er ekki fara að skrýtast í það? Það eru tveir hringir eftir líka. Já, ég held það. Það er bara að lifa í tvo hringi. Jó, hann hættar rjúkur í hérna. Já. Það er engin hérna kurteisi hér, enda engin ástæða til. En hvar er Kári? Jónsson settur út fyrir bara. Kári, já, hann kemur í mynd hérna. Hann á eftir að komast í gegnum alla þessa traffík og þetta það sé ekki séns. Tveimur hringjum, það getur orðið erfitt. Já. Þetta er að komast í einn. Já, hérna eru tveir hringir eftir, hann var að fara yfir pallinn. Tveir hringjum núna, okay. Já. Og Kári, nei, hann er þess ekki, hann er að komast í gegnum traffíkina, en þetta er ekki, við aldrei að segja aldrei. Við sáum nú hvað gerist í Mosfellsbæju síðustu keppni. Heldur, já, og þetta er líka svolítið spurning, með hvort að hjóli sé eitthvað að stríða sjálfa þarna. Það hættar rjúkur því. Og hann er bara hérna á síðasta hring, held ég. Og Kári náttúrulega komið með titil í hús, þannig að hann þarf nú kannski ekki að fórna sér alveg í þetta. Sjáum að hann er að fylgjast mjög næsta fyrir aftan að hann. Já. Hann sér það að hann er með öðrugga forustu. Tekur því bara rólega. Já. Ekki gera mistök þarna. Hann er sáttur með þetta og hann á þetta skilið. Hann er búinn að keyra vel í sumar og hörku vel. Flottur akstur á honum hinn í dag. Góðu formi og á þetta skilið. Bindu, heyrðu, Eyþór er búinn að þetta byrjaði mjög vel en átti gott start sem var lykilatriði að sigri en það var ekki nógu gott þol eða eitthvað.
En brautin var líka erfið og þetta var smá baráttu hana við Sölva, en svo stakk hann bara af. Já, bara betra formi eða eitthvað, búin að hefa meira. Þannig að þetta, hann vandaði allan eitthvað í dag. Seinnum fyrir var bara fín. Ég er hann ekki þar í þriðja sæti á eftir Sölva og Eyþóri. Kemst svo að vinna mig upp að Eyþóri og kemst fram úr honum og endaði þannig að bara langt í Sölva. Ég átti ekki séns síðan á honum, en bara það sátur. Þú varst frekar aftalega á startinu, ekki, eða miðan hóp? Já, ég var ekki alveg nóg grimmur startinu, klúraði því aðeins og það koma niður á mér hann. Mjög erfitt að vera að vinna þessu í mörg sæti, sérstaklega svona drulla, kemur auðvitað á gleraugun og maður stanslega að þurrka af. En þetta bara tókst ágætlega upp, bara sáttum þetta. Þetta magna seinna mótó? Já, þetta gekk upp, náði góðu starti, þannig að ég og Eyþórun Hreimstýr fyrir startinu og reisum hana fyrstu hringina og svo náði bara fram úr og náði ágætis fórskotið á hann. Mér sýndist þú vera bara í hörku formi og fíla brautina? Já, búin að vera núna dulur að æfa við síðustu keppnir. Þannig að ákvað að reyna að sparka hans í sjálf á mig og drulla hann áfram. Og já, brautin, hún var mjög fín, sko. Gekk allt upp bara. Já, Sölvi Borgar tók seinni umferðina, Kári er þá annar og Eyþór í þriðja setinu. Viktor fjórði og Guðbjartur í fimmta setinu, flott hjá honum. Og Guðbjartur tekur þá MX2 flokkinn, Gunnlaugur Karlsson er annar, Ævar Sveinn er þriðji, Aron Berg fjórði og Jökull Latti í fimmta seti. En Kjartan Gunnarsson var búinn að tryggja sér titilinn í flokknum fyrir umferðina og var ekki með. Sölvi Borgar tekur MX2 og Kári Jónsson er jafnónum að stigum en er í öðru seti. Eyþór er þriðji, Viktor, Guðbjartur, Gunnlaugur, Bjarki, Örn Sævar, Mikael Benjamín og Ævar. Og loka staðan í Íslandsmótinu þá svo að Kári Jónsson er efstur með 230 stig, Sölvi Borgar er annar 205 stig, Eyþór með 200, svo kemur Viktor, Bjarki, Kjartan, Örn, Gunnlaugur, Mikael og Jökull Latti. En ég vil byrja á að þakka styrktaraðalunum, Púkanum, Snæland Video og Mountain Dew, eða Ölgerinni fyrir stuðninginu sumar og einnig GoEyes fyrir GoPro vélarnar. Keli, þakka þér fyrir lesturinn. Já, takk sem leiðis. Þetta er bara skemmtilegt sumar en við ætlum að fylgja strákunum út á Motocross of the Nation þannig að við sjáumst í þeim þætti. En takk fyrir okkur í bili og verið þið sæl.